नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. The class 9 physics name mang start ko. For the physics start ko na ke the physics bara collection understanding pakar is physics se share. No the class 9 physics mang start ko dai na ke min sako the physics lega history or definition mang ko saida. No mga the class 9 physics start ko say the class 9 physics kini ki mga the physics definition और history लेगा explain to say so definition और history. No the physics definition for different consists मुख्तलिफ like the मुख्तलिफ definitions कई सही दा उमंग में इलेक्शन आसान मामूली शन वर्कआउट है और easy definition को the physics definition ko mga sada suku chipadi ki mga seko simple khabara padi ki mga simple khabara dua bullet points yuli go chidi ki mga nature properties for the nature of properties da mga cha explain ko padegi the cha ko padegi ki mga so the matter plus energy munda wo ito mga physics definition ke simple explain kuch mga the nature or properties of matter or energy chi kamada safe sense ko biya to gore nature or properties of matter and energy padi ki mga explain ko discuss ko ay tamang so ayo physics clear sure us mga the matter khabar rala the matter ki mga sara wala subatomic particle na wala तो देखिए the galaxies for up to large to galaxies stars हर सब देखिए शो include शो क्लियर शो खबर no the physics simple definition so that शो पाई कि मंगा nature or properties of matter and energy discuss तो क्योंकि matter के मंग समय matter मंग सदा वायु matter मंगा simple point लिखो matter सदा वायु what is matter no matter sa siya mo sa sipay ki mga sa aka sa kay daga sa akufay space au daga sa bi mass bi au sa mass bi napadi ki mga sa matter of energy dala napadi ki mga subatomic particles na wala of large galaxies or stars ko iti kami dai mga properties of nature pai ki discuss to sa daga energy relevancy मतलब दा इसी तरह से matter of energy और देश इधर mutual relationship मंगा discuss करें तो उसी universe की दी mutual relationship universe के दी mutual relation discuss को नहीं तमंग सो आयु तमंग सारा physics text clear शो हमारा no simply मंग सारा the points की मंग सारा physics text मंग सारा इंग nature properties of matter or energy discuss को ऐसा शेर मंग सारा physics te उस चुन के मंग सारा matter बाकी include शो जो matter include शो matter के मंग सारा तो समझायो matter क्या है तो सारा कोई space और दाही समास भी नामक matter दे दबाई के मंग सारा most tools में include शो दबाई के मंग सारा subatomic particles शो up to galaxies of stars दामन सारा टोटल discuss शो स्टेज बाई के टोटल include जामन सारा कौन include शो मतलब deep universe के मंग दी mutual relationship चेक कर discuss को ये तमंग सो आयु physics उस मंग राशि सो ता history ता That's kung mga physics chikam namang sa shede so the branch of science de branch of science de no the science chikam namang sa shede science chikam namang sa da namang sara Latin word or the sonote da scientiana it's not the scientia मतलब से शिवी knowledge मतलब दा इस science में से तो से शेदा में जरा कौन knowledge दे सही शुआ science में जरा चुंगे और physics में जरा branch of science दे मतलब दा इस में जरा physics हम कौन knowledge दे क्लियर शुआ दा इस physics में जरा सुनो बुरी हम जरा knowledge दे तो चुंगे मुझे दा से कहीं mostly subatomic particle ना वाला large galaxy stars पर मुझे दा हर सब कवर कई सही दा मुझे दा हिस्ट्री खबर है शुआ तो पर एक सब पॉइंट्स खबर मुझे में दा इस दा मुझे दा दे खबर है शुआ
Physics ko mga waqt چې موږ سره physics کله راغلی و د دې څوک فادر او کلیر شو فادر اف physics څوک دی داسې کوم موږ وایو physics کې mainly نو physics چې کوم موږ سره 500 years ago 500 years ago په دې کې موږ سره Greeks او Sumerian چې کوم دي دوی پکې ډېر زیات کار کړی دی صحیح شو 500 years ago داسې موستلی موږ سره ټایم مختلف فزیکس راغلي دي او په دې کې کار کړی دی نو خو چونګې موږ کوم وایو چې ټولنه زیات کار په دې کې موږ سره چا کړی دی یا موږ سره لکه سړی وایي چې نه چې د دې فادر څوک دی نو موږ سره د فادر اف فزیکس چې کوم دی فادر اف فزیکس موږ سره څوک دی هغه موږ سره دی ګلیلیو شو اسمه چې موږ سره فزیکس کې موستلی ورک چې کوم د څه شي هغه ګلیلیو کار کړی دی یا پکې چې کوم زیات کار پکې د صحیح شو دا موږ سره د فادر اف فزیکس دی دا موږ سره دی ورکه د هیستوري د فزیکس ته هیستوري لګه خبره شو او موږ سره د ډیفینیشن خبره شو د نه علاوه تاسو په دې کې څه په فزیکس کې یا څه پوینټ کې څه کنفیوژن وي نو په ډسکرپشن کې چې کوم د چینل په ډسکرپشن کې به تاسو ایمیل ملو شي تاسو باید موږ سره پرسنلی انباکس هم کولای شئ موږ د پوسټ کولای شئ تاسو په کوم پوینټ کې کنفیوژن موږ تاسو لپاره سپیشلی دا ویډیو جوړو تاسو لپاره مین خبر دا چې تاسو کاینلی چا دا چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پیو وکړئ چې تاسو نوې کوم نوې ویډیوز راځي کوم نوې ټاپک راځي تاسو هغه نه ورو خبرېږئ جزاک الله